Turi aha stage aha turiyo nitugambira abantu ogu ni Mister Life Kabaka Comedian Spokesperson Uganda mugamba kimwe n'abantu mwebare kutuhagira munonga esaaha egi katuretere omwesongozi w'amaani omu Uganda ou bakweta Chameleone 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 yingira aha Chameleone webare kwiza twakwakiira banza ogambire abahurikiza aba nanka abareebi baawe na n'abakukuhagira Yeah. Bagambire tureebe ka nkwanga zimwe. Kitegeera bani noba noba otampa noba otampa Aha. nze abantu bamanyi Aha. nze Chameleone wana Dokita Chameleone bwasaga kitegeera papa E- ekirala abantu abantu mulira music yange mugende mukole ku music yange eyo bwana kola akayimba kena fulumye bakayita bwe bati bolingo wazazi analikone kitegeera Kitegeera. kyekyo Aha. Katwongere Chameleone atakagyenzire tandikisa ogambire abantu eh, ogwo omuriro gwaza omuri Mbarara twahurira ngu gwayosya ebintu bingi gwayosya embaaho gwayosya ekintu kimwe kyona mbwenu bagambire ah, bagira ngu haahiramu n'abantu na n'abesongozi na beebiine b'ebintu beebiine bizinesi zaabo kwonka otakagambire nibantu barangwa reka mbanze mbagambire abarimu ekiteta ekiteta omuriro gutandikye gwasa ezibaire ziri saaha mwenda gw'ekiro kibe kirimu kibyami nenda mbanze mbuuze ku kihikire aha saaha y'okurya noyenda kurya kibiire kita manya hati noreeba omuriro gukuba nigwiza Nawe. gukuba nigwiza direct Omuntu yaaba aine amatu arikuhurira mbwenu arikugamba gye naaba naaguhurira kwonka We kugira ngu presenter. kugira ngu twine ekiteta Presenter. bo bakye Nze ndi muyimbi w'eggwanga ndi muyimbi w'eggwanga bw'oba otayagala kugamba gambe gamba ngende bo bakye ogambe abantu seerayira ati enda banze mbuuze kyekiteta kyo kikoze kita oizike tikikuhurira noyenda kugira ngu kyo kikoze kita niimanya kibe kiri aho kyari omuriro gwakikangire kyahiire omu dakiika emwe kuza kugira ngu kyaza kweta abantu oizike kyo tikikugamba Chameleone banza ogambire abantu ebyo biki ebyo maani Bwetubeera ku kya music tubeera ku kya music naye toleka bintu birala okitegeera ya abantu bona bawulira ebintu byabwe ah, tuyinza okugendawo netulaba mugende nga abanamakulu mutekewo mukavalinga ebintu ebyo tubisindike mu mawanga gebweru bayinza okutuwa obuyambi wano mu uganda abantu bambo nebagamba kamiliyoni kamiliyoni twagalako sente oh, industry music terina sente kitegeera eh? Sooka oleke nkubuulire sooka oleke wano juzi najja wano nenkuba ekivuulo wano embalala okitegeera mwatawo mumemeka naabo abayidde oyinza okusanga tebatawamu bweba batatawamu eh, it's fine eh? ati bagamba mba abayimbi ekyo twali wali netuula ne barasa charles mu lukiiko awo lwa superstar eh? naye tewali olaba sente ziriiwo sente ziriiwo Tegera papa. Chameleone, Chameleone, Ben- Chameleone otakagyeza. Chameleone yena banza ogambira izooba bakaba nibagira ngu oha- oku ori omu tubonga nawe okahagya Mzee President Museveni, wirukanga waaza omu omu NUP wahagya Bobi Wine, ka- wa- wirukanga waja waaza omu DP, ori mu kibiina ki? Tubanze tugambe Sooka ekibiina oreke eki orimu. kakugambe kino kakugambe kino gwe guy. Mwana politics kazanyo kababbi. Politics kazanyo olaba kazanyo kababbi. Jora agenda mu politics nagenda eri ne bagamba ah ono wa NUP ne nenjawo ne bagamba eh Chameleone ayagala kubba. Nze Chameleone Dr. Chameleone siyagala kubba. Eh kitegera papa. Hey, bwe kyakubba ffe ffe twabadda twabadda mwana. Twagwa music nekwata eno tutwa ebivu ebiwala byonna bwabala Chameleone bagenda ne bagala emira wansi ne bagala emira wansi bagamba Chameleone Chameleone. Aha, ogwo ni Chameleone mwana murebe imwe abahagizi. Mwamurebe murebe Chameleone. Ati katugeze. Tondekanira nnyo tondekanira nnyo. Sigala sigala n'ensonga lyo gayi sigala n'ensonga lyo. Ka ati bimwe bantu mwe ati esaaha egi twaza kubakirira omuntu oba kumanya ka- katugeze ngu esaaha egi bobaki bashwekwe katubanze tubanze makata katugire ngu wanoruga nk'omu tawuni Eh. orikuza omu kyaro ku wanoza omu kyaro nk'omu bya krisimansi oizike Eh. noona oyepanga orikweraga Eh. ati obu okuba noyeraga noona ovimba Niwe oine orikukuteereraho esimu? Noona ovimba. Obu orikuba noovimba noona otambura moto aha kyaro. Hati okiheza kuhika aha kyaro oinemu akasente. Aha katuse ngu niiwe God. Hati ori God nyowe ninduga omu tawuni. Tandika. Ah, God si noogamba ki? Nje. Niiwe bayembeta God? Niinye. Ku waakuzire. Eh, niinye mazima. Oijuke naaba naayeraga ku waakuzire. Niinye. Ah. Ah. Niiwe oriyo? Ah, bisi TV aho mwine TV mukagura za TV. Eh, twine hariho nk'abari aha rwaitu nibo bagiine kwonka buri kiro nimbaswamira. Ati muba mutakureba izo Museveni obu yaabaire ari aha TV mukamureeba obu yaabaire naagamba aha bya corona, Bobi Wine obu yaabaire naasiiba aha TV byona mukaba mubireeba? Bobi Wine? Eh, amakuru gaabo? Byona ebyo oizike ogwo nawe town ariyo naayerega aha ati Mbwenu imwe mwine toilet mwagize toilet ezirikusanga nizifurasinga nizizamu amaizi noyimata nk'ebyo ebyo nanka nimurya nimurya omuceeri buri wiiki? Itwe twine toilet Aha. ezirungi erikubaasa kushutamaho okahika noorekura ebintu bikugyenda. Hurira, hurira, hurira. Hati akiheza yahika nk'omu kyaro yaaza kugamba ebi byona ariyo naayeraga, agamba bakunywe. Ah, kare hati ariyo naagaruka omu tawuni. Abo bahikire atakagarukire mu tawuni. Oijuke ekindi niinyenda kumanyisa. Bugana, bugana, bugana. Atakagarukire mu tawuni weza kabanze mbagambire. Garuka omu tawuni, garuka omu tawuni. Atakagarukire mu tawuni oijuke abe yaasengeriye abantu boona bakunywe, nanka bakunywe zoona zikwatizwemu. Hati ariyo naagaruka omu tawuni kamumureebe. Garuka omu tawuni. Reka tugaruke omu tawuni. Rugayo. Omu ab'ekyaro bo boona eshaaha yoona tahaine enaku. Ahakuba takatungaga obusingye bwona omu kyaro n'eryo enduuru Kwonka zoona. tuze omu mazima. Hati ogwo ariyo naagaruka omu tawuni mwije mumureebe. Eshaaha egi ndiyo ningaruka omu tawuni na ndiyo ninduga omu kyaro. Mbe ninduga omu tawuni hati ndi omu kyaro. Hati ndiyo ningaruka omu tawuni. God. God. Yes. Manya noogura enkaito. Nyowe enkaito reero nibazishuubuza oku. Noogura enkaito. Wazitwara okwo owa Rwandoha, Rwandoha niwe arikugura enkaito kunu. Egyo enkaito nogireeba nkagigura emitwaro makumi aga 20 naanye nyendamu emitwaro ebiri, emitwaro ebiri. Omu tawuni imwe nimuba nimuzigura sente nyingi. Nimuba nimuzigura sente nyingi. Ninyendamu emitwaro ebiri. Eh? Ninyendamu emitwaro ebiri. Dankyenda ozitware owa Rwandoha. Eh? Ozitware nka kuri owa Rwandoha. Kare mpamu omutwaro, mpamu omutwaro. Mpamu omutwaro. Shana ozitwarire nka Kipadebe niwe arikubaasa kugura. Nogura. Kare mpamu 5000. Beitu ni nkaito ki? Obwo baatandika kukagya omu sente ezi arikubaasa kubona, ni nkaito ki? Oijuke yaata eriya bakampaha boona ngu bamusindikye transport zikoze ki? Takareebire transport. Ariyo naabateeba abaire naayeraga ngu aine sente hati ari omu kuguza enkaito. Noomanya omunyakya noomanya omuntu w'ekyaro ou naagyenda abanza agireeba ayetororoozaho ayetororozaho agurukayo nk'orikwenda kukuha esente zihikire. Noomanya? Katureebe. Tihaine ahu ecwekire. Hati tihaine ahu ecwekire. Tekareeguukire. Ezi kampani mba mbaziteera nawe nimba naazigutera ngu eboniire. Mbwenu neeza kumara obwire buraingwa? Emyaka nk'etaano mukaaga? Ee. Nyine 2000. 2000. Tora. Nyine 2000. Egyo esimu egyo noogireeba? Nana egyo esimu egyo, egyo esimu nkagigura emitwaro emitwaro 50, nompamu zingahi? Nyowe nakugira ngu ningura enkaito yonka. Ah, wowe otakwenda eby'enkaito yaawe nyowe nakyenda. Ezo esimu tukazigura emitwaro 20 Kampala. Wowe otakwenda. Mpamu emitwaro 5 kare, mpamu emitwaro 5. Godi, godi, kare mpamu mpamu emitwaro 3. Izo mpemu emitwaro 3 byona mpamu zingahi byona? Kare ebyo esimu n'enkaito nompamu zingahi? Nyowe naaba ntari omu by'okugura esimu. Nompamu zingahi kare byona byona? Esimu neya zingahi? Esimu naninkusaba emitwaro 20 nakutsya emitwaro 5 kare mpamu emitwaro 3. Byona hamwe mpamu emitwaro ena n'ekicweka n'enkaito zoona nana ezi nyine. Esimu egi ninkuheereza shiringi 5000. Aa mpamu omutwaro. 5. Mpamu omutwaro. Ninkwita. Kwonka twaba turi. Aa de aha haineho tuzura aha haineho tuzura aha. Ab'ekyaro noomanya nibeekwasakwasa. Aha haineho tuzura ninkuha 4000. Aa kare mpamu 5000. Ninkuha 4000. Mpamu 5000. Aa reeba na nayo ekashusha nk'eyaayatikireho ishatu. 3000. Kare masoko reka kwekwasa kare mpamu 4000. Aya kwonka neekora gye neekora gye. Neekora neekora. Aya omunda y'ekifu nanka hariyo omucuucu 2000. Amasweko niiwe kare kare mpamu 3000. Ah, Masweko Kamane- mpamu 3000 niiwe. Kwonka wakita nka kutu neeba neehaisa ekitiinisa. No nootahura mbateeraho mpamu Ah, 3000 reero kare. reero ni rukumi. Ni Eh? Mpamu 2000 kare. Ah ah. 2000 kare. 5. Kare mpamu 5 rukumi. niyo godi. Mpamu rukumi niiwe godi. Godi 5. Rukumi. Kare mpamu rukumi. Godi. Godi. Gingabire. Wakareeba Ogu n'omuntu w'ekyaro. oizike yaruga omu tawuni arikwiraga. Ogu yaruga omu tawuni arikwiraga. Ati yahika aha saaha y'okuronda ki transport akireeba. Yakiira Aha. mukama yakiira mukama w'eihanga His Reka- Excellency reka Yoweri yakire- Kaguta reka Museveni yakire Tibuhaburwa ow'ekitiinisa. agambe omuri Mbarara ekibiina akigambeho. Reka yakire ow'ekitiinisa President Museveni. Ya. Aha tube mwetereeze mbareetere President Museveni musitame yaaza kugira eki yaabagambira kikwataine n'okugira ngu Mbarara haine ebizimbe ebihiire ebikwataine n'ebye eby'embaaho. Reka amwakiire mumureebe nimwe mumugambire ebizibu byanyu. Reka hagire eki yayongera kubagambiraho, reka eshaaha egi yaaza kwizamu nindeeba nibwo yaanaija, reka aije. Ow'ekitiinisa Purezidenti Museveni, abantu beetegyire ngu bakore ki? Bakureebe. Gira eki waagambira abantu, gambira abantu. Good morning, good morning. How are you? I'm fine. That issue, it is bad. But no, fire is not your friend. Fire, fire is not your friend. So, what caused that fire? Abantu, you know, midnight, midnight. Husband has a battle with his woman. But fire can burn you from, can burn you head, can burn you eye, can burn you chest, and something, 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 down something. You see. But that I gave you all of us. Eh? Musician, I gave 10K. Electricians, I gave 10K. And that girl is Sugar and the others. I gave you 2 billions, 2 billions. Okay, President, twakusiima webale kugira eki wagambira. Ogwo n'omukuru Ogwo niwe w'ihanga. mukuru w'ihanga. Ogwo niwe mukuru Aha. w'ihanga. Hati eshaaha egi reka tutandike twaza kuzaana ka katubateere gundi. Nomanya ekintu ekimperize kureeba nshangire ngu abantu ab'eishe-emwe nibo bantu abarikusingayo bwa hati eh? Kwemera aketwara nk'orikukora amazima kandi hariho omuntu orikusingayo kukwana nyakiira. Ori aha library oriyo nokora aha library hati nyowe ninye pastor nakukushangaho. Hati nyowe ndi omu library eshaaha egi hakwiza pastor mbwenu nyowe ndi omu library katutandike kompyuta. Oh, ako kankareka kanteeka osuba karungi. Kandi Ow'eishe-emwe. Wangi. Ow'eishe-emwe oriyo toine nshonga. Tiine nshonga. Mazima nanye niinyenda ahabwa obweshongoro bwa Mukama. Obweshongoro bwa Mukama? Obwine? Wasanga nanye nimbutereeza. Kwonka haine ebindi ebi nanye nindonda mbwenu n'obweshongoro bwa Mukama. Nanye niinyenda bambe sample samporingemu reero nteereho obweshongoro bwa Mukama. Aihayo akasimu keye, akasimu kangye niko aka bambi. Okay, none akateekemu. Oteekemu reero nteereho obweshongoro bwa Mukama. Amabare obweshongoro bwona mbwine. Turyamusangayo. Ako obe okarekire. Ninza kuguma nintooranamu. Ninza kuguma ninteera notooranamu. Tataitwe. Ako nako obe okarekire. Endongo ya Yesu nema. Ako nako obe okarekire ako. Gunyumira wa, gunyumira wa. Ako obe okarekire. Jukube na mutuma, jukube na mutuma. Jukube na mutuma twetaaga Yesu. Borekire aku wahingura aho kakari kahi? Kakari aka paraso jukube na mutuma. Ako katekeho ow'eishe-emwe katekeho ako. Ngitekemu. Katekeho ako aka Gikube na Mutuma. Omwana wa Ruhanga akamarayo. Ako nako obe okaihireho ako. Gongereyo munda daradara. Akako kateereho kimwe ako kateekeho n'emirundi nk'eshatu kureebeka ngu tikarugaho. Gongereyo munda dara. Ako kateekeho emirundi nk'eshatu kugira ngu tikarugaho omu izina rya Yesu. Naka na Rose. Kateekeho emirundi nk'eshatu. Manze onyonye nkakusamporinge nanga nkateeka. Nabwo ko kazaho. Kazaho. Nindeeba kaheza amazima. Nibwo okumpereza akasimu kangye obwo nibumara. Ashobora kuba wagyenda. Kankurozinga kompyuta yangye. Akyeza omutima gumwangira agaruka. Nomanya abantu bakunda b'ediini banu bakunda okwongyeza agaruka. Ow'eishe-emwe. Ow'eishe-emwe. Wangi. Wangi. Eki naaniinyenda amazima ka naakuhagira munonga mazima gange eki naaninkushaba. Eki naakushaba mazima naaniinyenda amazima onyongyezeho nka bwa blue move. Noyenda bwa blue move kandi nabwo? Enyongyeza ahari bwa blue move na n'ebishushani by'abantu abajwaire busha mazima. Noyenda n'ebishushani abajwaire busha? Nitwegyesa aha bintu bya Mukama. Ah, wamune ogwe ogwe ni- ogwe noha ogwe yabari yabari pastor pastor iza nayenda nanka katugumize mutu nanke tube mwetereze mbaretere President Museveni musitame yaza kugira eki yabagambira kikwatena n'okugira ngu mbarire haine ebizimbe ebihiire ebikwatena n'ebye eby'embaaho reka mwakiire mumureebe nimwe mumugambire ebizibu byanyu reka agye eki yayongera kubagambiraho reka esaaha egi yaza kwiza nindeeba Nibwo yanayiza reka ayize. Owekitiinisa President Museveni abantu betegire ngu bakore ki? Bakureebe. Gira eki wagambira abantu. Gambira abantu. Good morning, good morning. How are you? I'm fine. That issue, it is bad. But no, fire is not your friend. Fire, fire is not a friend. So, what caused that fire? Abantu, you know, midnight, midnight. Husband has a battle with his woman. woman. But fire can burn you from, can burn you head, can burn you eye, can burn you chest, and something, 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 down something. You see. But that I gave you all of us. Eh? Musician, I gave 10K. Electricians, I gave 10K. And that girl is Sugar and the others. I gave you 2 billions, 2 billions. Okay, President twakusiima webare kugira eki wagambira. Ogwo n'omukuru Ogwo niwe w'eihanga. mukuru w'eihanga. Ogwo niwe mukuru Aha. w'eihanga. Hati eshaaha egi reka tutandike twaza kuzaana ka katubateere gundi. Nomanya ekintu ekimperize kureeba Aha. nshangire ngu abantu ab'eishe-emwe nibo bantu abarikusingayo bwa hati eh? Kwemera aketwara nk'orikukora amazima kandi hariho omuntu orikusingayo kukwana nyakiira. Aha. Ori aha library oriyo nokora aha library hati nyowe ninye pastor nakukushangaho. Ati nyowe ndi omu library eshaaha egi hakwiza pastor mbwenu nyowe ndi omu library katutandike kompyuta. Oh, ako kankare kanteeka osuba karungi. Kandi Ow'eishe-emwe. Wangi. Ow'eishe-emwe oriyo toine nshonga. Tiine nshonga. Mazima nanye niinyenda ahabwa obweshongoro bwa Mukama. Obweshongoro bwa Mukama? Obwine? Wasanga nanye nimbutereeza. Kwonka haine ebindi ebi nanye nindonda mbwenu nyowe obweshongoro bwa Mukama Nanye niinyenda bambu samporingemu reero nteereho obweshongoro bwa Mukama. Aihayo akasimu keye, akasimu kangye niko aka bambi. Okay, none akateekemu. Oteekemu reero nteereho obweshongoro bwa Mukama. Amabare obweshongoro bwona mbwine. Turyamusangayo. Ako bo karekire. Ninza guma nintooranamu. Ninza guma ninteera notooranamu. Tataitwe. Ako nako bo karekire. Endongo ya Yesu nema. Akako nako bo karekire ako. Gunyumira wa gunyumira wa. Ako bo karekire. Jukube na mutuma, jukube na mutuma. Jukube na mutuma twetaaga Yesu. Barekire ku wahingura aho kakarikahi. Kakarya ka paraso jukube na mutuma. Ako kateekaho ow'eishe-emwe kateekeho ako. Ngiteekemu. Kateekaho ako aka Gikube na Mutuma. Omwana wa Ruhanga akamarayo. Ako nako bo kaihireho ako. Gongereyo munda daradara. Akako kateereho kimwe ako. Kateekeho n'emirundi nk'eshatu kureebeka ngu tikarugaho. Gongereyo munda dara. Ako kateekeho emirundi nk'eshatu kugira ngu tikarugaho omu izina rya Yesu. Naka na Rose. Kateekeho emirundi nk'eshatu. Banze onyonye nkakusamporinge nanga nkateeke. Nabwo ko kazaho. Kazaho. Nindeeba kaheza amazima. Nibwo kumpereza akasimu kangye. Obwo nibumara. Kankrozinga. Ashaka wagyenda. Kankrozinga kompyuta yange. Akiza omutima gumwangira agaruka. Nomanya abantu bakunda b'ediini banu bakunda okwongyeza agaruka. Ow'eishe-emwe. Ow'eishe-emwe. Wangi. Eki naniinyenda amazima. Ka naakuhagira munonga. Mazima gange eki naaninkushaba. Orekire w'eishe-emwe. Eki naakushaba mazima naniinyenda amazima onyongyezeho onyongyezeho nka bwa blue move. Noyenda bwa blue move kandi nabwo? Enyongyeza ahari bwa blue move na n'ebi ebishushani by'abantu abajwaire busha buzima.